Кенди сахавутирин лохтохтургар бука варагатар, яха истиня гарда булохтон, сутиганья яки хакрангатар саенга фир студия гагатачи Наталья Колесова. Дерута бюгін недели күне чеппер, атырджахуен 17 кене, он оттон народ халамдары кепсиринен бюгін Авдотия күне. Олы бетер жатон кахайкалар оғырсуларын баратын ыланнар туғаңа білемнехті ақтырден. Он оттон мантын ине оғырсу үйнуте лаппа мөлтюрден. Он оттон былыр бу Авдотия күне гертон кахайкалар оғырсуларын луқтарын, чеснокторын баратын үрген, эме бу туғ ханыга билемнилер эбит. Онан көхүнгө кеге күлбүтнен огурот сирахан агаттан сомсон халыргытыгар багарабын. Жерутан беге күндүк райчылар бит бири битин сагалы бит, бири устата бегени катта бирге буларын деп бука баргытын аңырабыт. Дерек, дик рейчер бит, беребит сутюгенге сағаланар, онытон бастыкы ылжатым Лариса Константиновна болар, отон бары билер битін курдук бу балаган айын 10 күнігер таптала джакузгы кораппыт, 315 лах, үбілюйдэх, дэ тэрэхінерін билетэх тэхпыт. Онын то бу улахан тэрэхінер тустарынан бүгін бихи Лариса Константиновна лынжы бу беребит бастыкан аргар эрэ хоро кепсетэвит. Итэ күнне. Итэ күнне. Алтын бары коротылықтақтыра, оны үлчеттара білелерін күрдік беге корапыт бұйыл 315 сылын білеттер. Оны әлбәқтір әйіндер бұ күхін са сайын ұстата келін астылар. Білеген дағыны коротылықтақтыра, оны үлчеттара көрелері бұла беге болу ұстаттар бітірді, әлбәқтір әйіндер бола тұралылар. Бұ үй балаған айын ақсыз 9-10 күндерігер ғамайыттан әпекет ұлылы ұдарынай тәрәхінер біт болуқтара. Атак, атыржақ айын 30 күндіктен балаған айын 10 күндігерділі сұйылай ұлақан декады ғытылы ғалбақ тәрәхінердің. Бұ манна білінгі тұрғынан беге программаны оңыра хүлжабыт, бәртін оңырын бітерен, бұны делаға бітере біт. Брахник была данная тарахина лахан балазе, олихин был гислга, бихит тарахина тарахина, услахан кайсхан нам барают, олкурдук, корот бейтин тарахина, кюнигар корот лахтахтар, гареми, белях тутохта, олкурдук, санга ангардалды бутулы салар, санга сквердар, олбор хигар бар детская площадка, лар, спортивная площадка, лар, сорохтар исы күлістыларын тутохтара, бу барда сүрді улахан эми улеттен тақсар, оны эми улахан тарахин бұхитнан барыяға. Ол күрдік отын бу холабыра күлістылытынен әттеха бейхіға үші бай муниципальный программалар балалар, бюджетлі хеттерегерден, онын бұ суботаттан хағалан же күлістылын тұттарылара болу, онын эми қорталық тақтыры күнін көрсе саңа дейлерге керектері. Эті бір сүрін улахан қайысқа болар, онын сквердар тұстанетар болақа Роман Дмитриев атынан сквер, Учуталар бульвардара, әтенек сквердар арылықтар, онатын әлбәк ұлбор, егер бар деска площадка, спортивна площадкалар арылықтар. Маны тағын онаты сүрінен, бейі олар сірбетінен, кіс қайысқа бұтыр олар сірбетінен өлер барықтар, ол күрдік қаз бейді ұправаға барытығыр тұсыржылар балылар, арағыны қабанынақ тәрәңдері білінді ұйтақы жалар, ұйтықтары да тұрда оның программаны көре құтынан. Онаттан қорат олақан тәрәңдері деп бетім күрдік атыржағайын 30 күнеттен сағалан балағының оны ғартылы тоқтау аққа бара тұрғықтары қас күн айы қорат олақтары ғаңаттан саңа тәрәңдері көрені еқтары ол күрдік. Бұйылғы жылғы 6 олақан Андойдудағы саха кенілерін фестивалі болары тұр, бөме бейі қорап бұт күнігер әме қол бұйманның үші байды керен берді. Қағыз шығаларға болар үші? Балағының 6 шығалдыстан ақсыз шығалағадылы болуға. Оны маны әрге Жыганскай ұлуға әме бейгіні күттәтті әбістенгі 315 сылын білеттер. Бұ балар әме қораққа келен ұйтар тәрәңдері әме бұ бейгі қорап бұт күнігер әме керен берер. Ол күрдік балағының 6-7 шығалағар Жыганскай ұлуыз бейтін әме тәрәңдерін, балосыққа, саха театрыгар үңіран көрдір үйеға. Оның че сүрді әғалбәқ ұлақан тәрәңдер болары тұралар, оның боларын күрдік бейге балосықтар бұтығар барларығар барытығар бардың қабан ұлақан тәрәңдер программалар, рағына қайсылақ программалар болуықтар. Ол күрдік оғыларға тұспа, орта хастақ подростықтарға тұспа, әдір үтчаттарға бұйылғы ғылбыт бейге әдір үтчат сылғарананар. Оның цивәстен әлбәк тәрәңдеріме әдір үтчат линиятынан барыға. Оның түн аға хастақтар бүтінеме оны бәппіп. Оны бұл кәнеке кемге қаз бейді қортылықтағынаға активнай болды. Бүгін бәғаға бары білер біт көрдік форум неравнодушных граждан форум сағаланына, бәғаға әңгеттен сағалан, сөйбе 5 күлі болуға, онына қаз бейді қортылықтағы
мне бейтен санаттын курсак дитер хайдах булуктагын кепсиге тыктыр дигенде бутунуттан площадкалар бегот үле литрлар. Бу площадкалар үлелерин түмүгүнөн эми бир курат күнүгөр ханга тугар этилер бар булуктар. Ол курдук биги корапыт бейте ми элбек сүсүрбе арас национальныстар менен народныстар олор кураттар болор. Бу хама элбек тухтах кайскала хама үлөнгүталар национальный общиналар. Оно биги балагынын 10 күнүгөр дружба болосатыгар, тогордогу болосатыгар бетлерин начо программа лахтар, лахан фестиваль лахтар, он такой дырын оңорухтар, он общественный тарелтелер бит тақсандар эми бейлерин көрдерюхтар, окулды презентация бейгота болуға общественный тарелтелер кендер. Он икенеке бу корот бейтин олоғор, культурный долоғор, духовный долоғор, осынан бары өттінен общественный тарелтелер наха активный дыкыттаннар, гүстерәгенлерге активный дыкытталлар, холабра, аспыты ғыға далан көрдоқ әтіне. Общественная палата город кине, он который общественные тарелки сахатанга, индивидуальные тарелки для бармунистанар, да он сахатанга рекорд был леди. Бу манна кам саханнар, им бир тақатролар, но город кунигер была белерин, эми этилерин теннер холабра федерация мото автогонок мотоспорта ден барди, киндер эми белер начи этилахтар, укурду город кунигер город юбилейин көрсө автопробегом орохтарын багараллар, бастакынан кыттаганнар байкерлер кытта улахан фестивальдер яктырын багараллар. Жок ул бирок тимник баганалар элбектер, он тукайдардын балтын ырытан, үйрөтөн деп кайдан багылактык барар үчүн интерия кайдак болууга айден бардын же көрөн ырыппалан оңорам. Онда таамы үрүн улахан элжиттарга, онда элжиттарды көрдөрөрү биге бу спортивный комплекс Триумфка, улахан тарыхынлар бүтүн оңорахаты бүт, тоочтаха үстүгүн чекигине бир доллардан тахарар, хамы улахан тарилте бүт болар буллага же олигин. Балагыны наксыз күнүгөр онно улахан общественность мунняга болуга үстү салган бес салганалла. Мен онун тугай бүтөр билимдин ага хиджа бүт, оннотон хамы интригине жон интригин тардар улахан карнавалны шестие болу. Бес сал бола бола, бес салнара төрөмө карнавал оңор болон нигереме онун традиция бүгүтүнөн юбилейгер, корот юбилейгер бигинар. Кортолох тохтарын кытта карнавалга таксабыт. Бу улсага болар? Бу улсага болар. Бу балагынын 90 күнүгөр болу, хамы эми бир улахан тарыхым бит. Оннотон балагынын 13 күнүгөр бары болосаттарга барылар. Эгер доордогу болосатыттан Ленин, Комсомольская, Парка, Ажникидзе, Бекетев памятнигин аттыгар улахан тарыхындар уну билген турар. Старый город энергокоротко бигначи улахан тарыхындары тачыбыт. Бу барды хомуллан Әлбәк жой қырғы бай әлбәк кекітті лақ тәрәхіндер болуқтыр. Онытын бұйылғы сылға бігеге қорапыт музейі қоқ. Қырджағыз қорат әрәрі музей бүт соқ. Олығын бұйылғы сылға отыйыттан сағалан бәбіт музей бүт әме үкі штаттынан үлетін сағалата ол күрдің қораты кеге аяр тұтан кеге бәйті қорат олықтағы аян тұтан сайыннарар. Аян тұттан кенені күғырдар, атын аттатар. Олығын болағына беге бұл саңа музей біт бір бастығы тарайханынан конкурс радословна еден. Олағында кеге бәйтін түрдің білектәқтен. Бұл қанны тұрттай бұл саңа музей? Бұл музей біт болағына залық ройын ор тұтылдықтақ, өсі тұтылдалік. Сваята ген ұқсылдықтақ, местеті уже білен тұр, онын тұтылдар сваята ұқсылдықтақ. Музей болар. Энегінен бұл кеге бәйтін түрдің білерігер қортылық тоқтырын беге қолары сәсеттар бұд тұғдарық тақтырын да білбәт бетті. Ол үйін ол сұлттан, жану білігінерер сұлттан оны қаз бірді кеге бәйті, ме кенеге құрдық бәйті соналанар болға жа. Ол үйін бұл конкурсы тұлынна Якутск вечерне қағыты күтті, оны қаз пятница айы радословный туғынан олар өте Прикузавта Дин тақсатуруға, оны те бастакы экспонаттар бұғытынан, бастакы материал бұғытынан те барты музей бітігір берілді. Оны бігеге бұ конкурсы балағынын бастакы күнігерділі дебіп біткінен баран бүрдәғы үлелеғы біт, мен жоннар кіттіқтірін бағарылар күнен. Ол ардысловына көрі әңілерді қатет жоғы? Ардысловына көрі әңілерді. Оннар астақ олы бұра көрекқа. Оннатын бір әме сүрін қайсықа бұ дебіт опыт соғын бұғытын бұ музейге виртуальный музей ғорды Якутска ден оңыр ғаджа бұтсы. Ол бастықы презентацияларын әме корот күнігер корот лақтақтыр көріқтірі. Любой телефонтан керен бұ виртуальный музей корот тұғынан. Ол күрдік бігі кігіл анарат түгер жөкізгөй күрат болуасаттарыттан сағалапыт, ол Ленин кігіл анарат түгер Ленин болуасаттын ұрыққыта, бейғаны сылдар тағыта, анығыта, оны бөкелер сүрбе бері сүйе қайдақ болуықтағын оңырбыттар, уже приложение бігітінен, бұл многомерная технология дейін
биһиги ысыл булбут иһинен үлэнир тәрлитте оңор хайдар. Онон эми бу хайсқатынан да холхан элбех үле ытылла турат бу виртуальный музейге ми. Онон бу виртуальный музей үлетин түмүгүн эми бастагы хардыларын бастагы этабы болом таксыр ол бастагы хардыларын эми кортолоктахтыр любой телефонга киренер көрөхтөр. Онон эми этинник интригене атынатын хайсқаларынан эми үле бара турат. Он отмечен этакка билген программаны биги оңорон чөкөтөн эребит. Примерно сүзчеке курдук терегенер такс. Ол бигер нахалбек программа. Ол бигер була на холобра туймаданы кыттасы гэннар, биги туймада хочторлор бу бигер туймаданы кыттасы гэннар. Туймада ден атнын үлелир камсыр терилтелер эми белерин муниципалдар туймада агроснаб, туймада нефть, стадион Туймада, торговый центр Туймада, бриллианты Туймада, индивидуальный коллектив Тарбалар, Туймада вокальный ансамбль. Эти бармунистанарими бирами Туймада, ден атанан под брендом Туймада дехпахэп, атанан милохан фестиваль тарихта бараллар. Эти не кучу и бага интригней, на хачу идик идея лахкалелли, рол идея ларнбихи, конечно же, варнен ойен. Тугу веле хурар бутын город лахтахтара вонна элдиттара корректора дегенне бит. Он оттан бар активный кыттыны лахтара ден эрене бит. Он оманы тэхэн оттан элдиттар бар бу лахтара эмин. Кихантан келелер келелер экрэн. Лигин кэпсетийны тэхэ жабыт Кузбастағы, Кузбастан губернаторский театр танца Сибирский калейдоскоп тен атыр бут лахан коллективы инграмбыт кытын арэхбутын бағарам. Он оттан кэпсетийте бара турар. Он оттан Эдинник кралан капсетилер бар тұралар, онын хэмбир элджеттар бар болуқтар. Он оттын бейті корат Эльбах Побратинская связь. Связьтах олейхін болана атын кораттартан, Крымса тағыттан Эми Побратинская связьтах кораттар бұд представителері калейхтары. Он оттын бұ, манан түгінен тұнан Лариса Константиновна бүгін тұн бұ республика телевидение тартақсы бұдча корат олақты оқтыруын элджеттарын ыңыран кебер болуқытте. Бұқырапыта үбілейдер, 365 сағын долар тәрәхінегер. Мәнтен салғы әлбәк тәрәхінерің бір бара тұруақтары, онын құрытылық тақтырын, онын өлжеттарын, бұқы бар үгітін кәлеңі тәрәхінер бітер күттін, көхнен болын, онын өттін бігі құрапыт үйнерін, сайдарын тұғығар ләлі қайын, қамсы қайын. Сәйбжеріттің күдіктағыны бұл ұлыған тәрәхінер бұл ұлы бұрын, бата балағының 10 күнігер болар бұл, бұл түміктүр тәрәхінер бұл ұлықтыр. Тәрістенге құлы бұл ұлысаттыр бұтығар, бір тәңінен тәрәхінер бұл ұлықтыра, чақчы күдік бігі тапталақ құрапыт 365 сағын долар үбілуе. Мұны тәңе конституцияны ұлбып бұт сөйбебес, сақасыр 95, ұнтон ұлған тәрәхінер болады. Қылғыс реклама ұқты ұқпыт, ұнтон көрсе ұқпыт. Күнді көрәші бір тілгіз реклама тоқтауын асты бұд. Санатамыз бұтегенге әге күйі қыраңғытыр сайыңы эфир. Бегені күтті бері өтімегердері берге боларғытығар ыңырабыд. Оттын жа бері біт іккіз аңырығар беге қаметтон олыс интерейхіне үлдеттақ бұд. Ол күрдік жабы құтыртағыта көддірір етінерер сіретістіваларға саққа уола бұ Россияға. Оны Европаға тұны самай ұлыған үддік қаяға Эльбрус чөпчалында байды, онына ол, онына жасаға бұлағын тәлемнетті дейін әлбәқті кепсен тұралдыр сөп. Жа ұттын оны бейген тірегірге әбіппейді, қайы ол кеймет ұттын тірегірге әбіппейді, көрбіппейді, оны ұттын бұ олу де бүгін бәйттін маңына ыңырамыд, кені бұ чөпчалы қайдақ давай бұтын, жа туқ саналағын білі бүгін студия бұтығар Эрқаны ыңырды бұт. Эрқан бұсыйын бұ хатұрдағыта Эльбрус чөпчалында байын жа сақалар балақтарын тәлемнеп біт ол бейін студия бұтығар келен олар. Өте екенінен Эрқан. Өте екенінен. Яхотто бу маннык сетихилемикинен дир болох бите сетихи ва булади. Мен билер бинен төт сыл устата бага сана амгыта онстонгун бу Эльбрус чөпчалында байды. Мен бэм буюу Сибирская художественная академияны бүтөрдүм. Ол анна басты курстарга жамын кайлар интерьергемин, онтон кенеке уже целенаправленно Эльбрус интерьергем барбытым. Анын жаннар кайдак Восхождение таксаларын, хайдах белемнелерин ин бартын көрөртем, бем спортивный туризмнан жактанабын. Омской область сборная гар киребин, кандидат мастера спорта разряд тахпын. Вот, он
альпинизм, он туризм, хин себе стартер, майган харсал старолин, минутон блигин уже бэм тахар кахтах пунден санавах тибитим, а так бэм хаяга тахарды бо бакара Эльбрус World Race международный трейл райдинг крохтихига кта тибитим. Будни не ал крохтихи международный рейтинг киремен ангрыламан. Хахавартан бастыка международный инник тахама тахсывытым. Он икенделях сборка ниттен биги арас короттар мунуктартан мустамут сборда мупыт ванна. Антах Терского тыгар лагарга хатамут директа мупыт. Ванна 5 августа международный битыгар крохтасипит ми дистанциям 34 километр это. Барыта тыгынчы курдуки хекетты бута. Шульбетта отуча таздойду вартан. Он на мен БМ 34 километр да дистанция бар тёрден бириш место бол бутом БМ возрастной категория бар осуста старга дуэр жонга ванахсус бол бутом. Ол кэн пятого кэн итэн мен сеттиске восхождение бар абыт. Атырджахайн сетті күні өрдек? Атырджахайн сетті күні өрдек. Ақсызқа варьер күнге түйін оны кеттен восхождение атықса бұд. Онында сетті аңарша, сетті час, жүйбі әтті мүнітінен Эльбрус 5-2 метрі атықса бұд. Самый чепчалығар. Самый чепчалығар. Маны чоны бұ тұққа күрттінан, бұ Эльбрус World Race ден фестивальгі күттағын, ол онны боланы қас кей күттігін ұлбыдай? Ол онны қолуырын, ән онны сетейлі ақты күттіғдан болар бұ Эльбрусқа Эти Эльбрус World Race крохтихине кетта Эльбруска тақса ханым жеңе сибеха со. Онтан мен БМ тибиче югуру тағыстағам же жарықтақ. БМ натын БМ дробиябын тақсы ықпын сепеген жан тақсы бұтым. А так 34 километр 6 час 1 минутыдан кел бітім. Эти мен 5 сылағы 5 сыл әрчілде біттім үгім. Эти үшігей көрдер юнан ағылар. Онтан Эльбруска болғана бәйім уже, бәйім спортсмен олатар бұнғытта шебелі хәм барамат тақсы қайын демін. Мен инициатива бербітім, онтан бары бәйе боламыд. Үстін үтші болаттыр, оны бір швейцарис таварыс бұнғытта бәйе боламы тақсы бұд. Оны бәйен ол Хеттанар часка тақса бұд, оны кен арчағанан төттірдіш бөп бөд. Түйәргіттер өттіргенлік бұл ұлайды. Олтан, әлеге бұл қолыр тақсарғытығыр түйін 12 часын сағылады. Түйін 12 часын, кеға қарынға фонарик тақ тақса. Олтан, бағар тоға ондық болықтақ? Тоға жетір Эльбрусқа тақарғар әбекке дұлы күніз бірге хамы қойта бұты кеге ұжы таққан түйін ер болықтақ Эльбрус қайы бейті сойысты олақ, әбеттен кеған күске тұмандырар бұлыттынар. Ол онында жондар ұттан оқылғы төбәлдер мұнан қалалар еген. Онында ол енерді келек соққынады. Онында туристическі гидтар ең бар, оның түйін 12-тен бейттен сағылан тағары бар. Бұл үстіңін шағы 3 метреттен старты паляны, оның приют Гарабаши, приют 11-ден, оғынтан тақсылып бұд. Жыңет әттәққа үстіңін шағы 3-тен, 5-тіңін шағы 3-тен, кейден шуғас көрді күнан бұран, оның қайыға тақсылыға оғық, көне соғы болып ата, қауылен әліғі ұғындық таққаған. Анан жарықнады, бейге жарықтақ болмыз, енік түргенік тақсылып атақ. Хоры жанлар сиреднем... Белеме хоқ ие, қайдақты қайындақсы бұд. Қайдақты қайындақсы бұд. Онаттан сұлғынан жақтынан барана кәлемдер өсе, онша екен елі акклимазиация баран баранлар. 12 чағынан, 11 чағынан тақсы бұр сиреднем. Ете нормалындық тақар. Онтан өсе бұтанды кәме тақар жанлар бау бар. Ота че қолы бұрын ән инициатива олатаған де бұл олаттарғар де. Декелер оны қайдақ онтықаған ұлынылары. Оны бігеге әрдеттен олақ кәпсетер деп, онтан мен олаттар бар әрдеттен кәпсер етім, мен мүштайды бұн ден. Олақ бар бір сайлар бұттан бидестері Эльбрус бұл ден кәпсер етім. Онтан Эльбрус бәйттен аныңыр жар болғанған уақындық саңарбаққын ене еңін. Оныттан олаттарым, отан бары дүйлер, отаманы бары альпинист олаттар, олеген бағалақта бір болбыт, уже әрді тақасы өзебіт әті. Үш сылағата, онтан бары мұстамыт, бағар тақсық бұты, оныңық жа хана бұтығар, оныңық бары бұтығар бар әті. Онтан 5-6-ға хасырда ақы ғордық бұтына, хасырда асқы ғордық бұтына мен әппетім, Уже снаржение бұтын қолмын амыт, уже әттеске хасырда бар бұпыт антақ. Жатын айықы
тух, вот так сани хенин же хайдах сана, тух сана такие идеи, хай. Сана я на тон, мен ох морально белеметим, жанр тон горной болезни я барги поксия, кислород ти, киях ти бета, о на хорош жанр мейлер эргеллер, то хату вар, обсена тон побочный эффект арда, он тон хорош жанр кюшка бая жайер. Он уехал в Риен Бараньяннер, хаст Тибельтавар, хаст Тибельтавар, уехал в Хайгаду, хаст Дунгуа Тибиджаннер. Он там был, он был, Гняно тронга на гаях мне тут гняно ргар харакан симдака на хразу. Харакан сабула. Тюхай бинем брал на нумане. Он это окен гит гита хатибит бир спортсмен гит кис бихине тахар бута. Кен это не попари ник бовар блиги на хага я не пита ван он ну этенга с пита уже ван кен нике сами харакан чипчавал гет ирбер уже нормальный раз уйдях кихи таксу бута. Он это харак ватар бар тебелера гаджи бута. А так там бары билигин дороби ябуты жигай, бары тенга тюханкал биппит. Тюханкал биппит. Онтан же бахамы чипчалыгар тақстағастын. Сахан балағын иджа-иджаған. Олық тақстан барағын, олық жолуақ дағынан ди? Онтан есінде, кәпшеху дағда оқ. Инна тан бары модель күрді қатысқа тезір бүгін дейлер. Қатысқа шығадық табы бұл күрді қатак. Инна мен бұл чипчалыға шуға хабыдым гэнна. Он там тахапан, когда гид киспутовых, то оно таспар, оно тахат тиен киспутом, оно сразу то стивит, я в данный момент хох хох, хакаблаган тахарам варам бидет я винде, я в оно, мне я винде хаска я винде, мне телефон мне бир бидем, хаса, булахма хасу вот дахман уже хаска я тир бидет, он хэп о я в данном, хох мина хох, телефон надо, телефон надо я не бидем, он там еще бы это телефон стал бы нужен, какие хайялик меня, какие нужны тюрем, бетан, все бегают телефоном, кто там тюрерда. Он уже тюрем был, тюрем, хоп, вот, бардеот, он кучтах, тут тюрерда, вот, блин, болтаешь, а он ардах келер денете. Вот, он вот, хаварат, я хочу, чтобы надо программа, кинг время, когда мы чекаем, вот, такое это. Он чё-то, чё-то, бывал, бывал, он гид, хоп, кетер демен, он разве, он тут спит, вот, он мин. Хайер дюгер үсті төттім үйті болып ұтым, буквально. Хар болады, әтеді? Хар болады, ұпырас қалған әті. Оказывается, оны жаучынның әйдәуі бен тағы әді. Атақ тұлы әліғі күсті әті. Оқ күсті әті, кейін оқ суыра нергін әті. Оны тұн специалны снаржене вақ болмады, оны тұн жақтақ болмады деп құрдық оны. Бігі шөйдік жеп ұт, атақ ол күнгі тақсы қата ауы жанлар көйен тақсы ұтақтыра. Қойтан кәлендер, ұжы ардаққа деп әнді түттірден нөбіттірі, шедылавин аттан, 5-тіңші үрдіктен, 5-6-тіңші үрдіктен түнді бүттірі. Бұл тұны, бұл Эльбрус Чапчалығар жолын, жолу, білі, әтергерлі мәнді бәғар ұлымыт біремен 3 минутен ем олар болады, жолыны? 3-4 минутен, үндік 3-4 минутен. Оны те, телефон мұр түйір бітті, бұлақтақ тұрғам 2 қардысқа бар, оны бірі де интернетке, шығайдық тарғамыт қардысқа, бірім бұған арыйды бұрыстай өлігін, тарғаматақ болады. Онтан бәрін ұқпатағым жаңғамыр. Жоу, онтан түрген әлігірдік түстек қытте, оны екен арчай ғаны өтшоғы сен? Онтан бүтігер ұжай бігеге тұн өрі көті бағыты. Онтан әтәлдер, опыттақ әпінестер әтәлдер, қаяға тақағын, үрдіргі тақағын тақсыбыт соғыттан бейін бірғаны. Бейін бірғаны түхіққын ады. Оны әлі әлбәққі Оно там бегало, оно барем идем, олигин он так кулехала по бакере, она уже мне когда она настроила дах, то уже вербит настроила дах, то я не стих, потому она там турган не кушает из пепит. Сейчас держу, когда кое-что вербит, все таки олигин, сан, во блин, это сан это фун барем, без студии вот где Эльбрус Чапчалын давай быт Эркан бысыйын олырыш. Отын Эрханы интерегелері болу көрәтшілер біт қайы дойдуттан түрітті ағай, кемттен кейіне ағай, қантан қанына ағай ден. Мен бәйім ұсалдан ұлғын екесілігі өйіне әлеген туына деревініттен сөйтебін. Бәйім туын артасқовытын бітір бітім. Оныттан Антақ Омскай қорыққа өеріне бар бітім. Өерінен бітірдім. Автодорожна академияна оныны физкультурнайға, спортивна федерациялар, бәйлері, инициатива, әтәндер, қау, бихапытын үшті қытын жәндер,
Он был в Ханкласс, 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 в Ханкласс,